Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 10 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Rakyat Sarawak dipinta beambil peluang hari tiap pengerami ti disambut dikena ngerapit ke kaul antara diri sebilik, kaban belayan serta ngau orang bukai. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar bak pesan Hari Raya Aidilfitri madah ke pengelantang penghidup begulai samanya nyadi puguk penyerakup di menua tu. Dalam negara mempunyai masyarakat majmuk dengan kepelbagaian bangsa, budaya dan anutan agama, sudah pasti kesejahteraan hidup masyarakat menjadi asas pembinaan masyarakat harmoni yang kita kehendaki dan menjadi tunjang perpaduan yang natijahnya menguatkan kesatuan ummah. Berebak ngonya, Tun Pehin Sri Wan Junaidi minta rakyat di menua tu ngambil semampai ngenang jasa serta tanggung pengawal semua raban pengelikun, pengerai ngau pengerja pengawal opis perintah. Ia madah ke tiap kali ngintu pengerami, raban sidaknya semampai ransing berjalai ke pengawal nyaga pengelikun rakyat ngau menua tu. Lebuh tiga gati ngintu Aidilfitri, tuai pemegai menua megak ngarap ke rakyat semampai ingat ke sidak ti kurang penatai pemisik, bala anak patu balu, orang tuai ngau orang timpang pendiau. Tu nyengkaum rakyat Palestin di Gaza ti benung betapi ngau pemerinsa serta pemedis jam ke dia tu. Tuai pemegai menua megak mai semua orang Islam ngambil sama bersampi, ngambil ke semua penguji serta penanggul ti ditapi jam ke dia tu baduk diasai ke agi. Berbangunnya Tuai Pemegai Menua megak nyukung inisiatif Perintah Sarawak terdekat nyedia ke pelajar tinggi ngau enda berbayar ngagai anak Sarawak lebuh datai ba tahun 2026 ila. Tun Pehin Sri Wan Junaidi madah ke inisiatifnya setipak ngau tuju Sarawak nyapai status menua maju ba tahun 2030. Ia madah ke inisiatif Perintah Sarawak tidak negap ke bidang pelajarnya cukup engkeman lalu ngarap ke tiap ikut rakyat di menua tu dekat boleh penatai pemisik ti besai agi serta penghidup ti menyana dudi ari ila. Tu nyengkaum peluang ungkup rakyat ngasai ke servis pengerai ti berkualiti ari strategi pemansang pengudah COVID-19 2030. Slogan Sarawak Asia's Renewable Powerhouse dikarap ke nyadi brand baru tingangkat ke menua Sarawak ngagai renggat global ari pemujur bak mayuh bengkah sukut. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bak pesan Hari Raya Aidilfitri madah ke Sarawak cukup bertuah laban tingembuan pengeraja asal ti ulih dikena baru serta dikeluar ke ari kuasa air bak Sungai Baka Batang Rajang, Batang Ai, Batang Balih ngau Sungai Murum. Jenama ini saya yakin akan meletakkan Sarawak di pesada serantau dan global sebagai hub sumber tenaga boleh diperbaharui dan juga sebagai hub inisiatif peralihan kepada penggunaan tenaga tanpa karbon dan pengurangan karbon ketika dunia bergerak ke arah net zero menjelang 2050 seperti yang dipersetujui oleh dunia melalui Perjanjian Paris pada 2015. Premier madah ke Sarawak ngembuan penatai energi ti ulih dikena baru serta ulih dikunsi ngau menua-menua bukai ba rantau Asia nyengkaum ba sekedak menua luar ari Asia. Nakak ke dia tu Sarawak ngembuan 20 gigawatts ari hidro ngau kapasiti penjanaan 5.4 gigawatts ti ngujung ke Sarawak nyedia ke energi kurang karbon ngau tarif kompetitif ngagai bala orang ti meranak ke puku. Langgur ti nangkan ke tu ianya nyedia ke energi ngagai Brunei ngau Sabah serta nyedia ke 1 gigawatt ke Singapura ba tahun 2032 dengan kabel dalam tasik ti panjai 700 kilometer serta nyedia ke 190 megawatt ngagai Kalimantan Barat, Indonesia. Sarawak megak dekat nguji serta ngemansang ke penatai energi kurang karbon ti nyengkaum hidrogen gadung ngau minyak bilun ti digaga ari alga, solar melepuk ngau biojisim pellets ari kampung. Premier madah ke ensumar Sarawak Bateri ASEAN tauka Sarawak Hub Energy Gadung ukai semina angan-angan aja laban Sarawak ngembuan mayuh peratai serta ulih mantu menua-menua ba rantau Asia tu ti nadai ngembuan energi gadung ngau nyimpan karbon tauka ngulih ke karbon dioksida. Berbangunnya Premier madah ke inisiatif tinggal mansang ke penyangkai kapal dekat nyadi strategi baru ngangkat ke ekonomi menua Sarawak. Ia madah ke ngembuan penata energi aja endak cukup dikena narit orang meranak ke pukul enti semak nadai ngembuan perengkaguna baka penyangkai kapal. Selama ini pembangunan pelabuhan secara menyeluruh tidak pernah dilihat sebagai inisiatif penting untuk memacu ekonomi Sarawak. Potensi ini tidak harus dilepaskan kerana Sarawak sebagai ekonomi perdagangan dengan lokasi yang strategik di rantau Asia, Sarawak mempunyai masa hadapan yang cerah untuk membina ekonomi berasaskan pembangunan pelabuhan yang bertaraf dunia. Berduduk hari perkaranya, semua penyangkai kapal di Sarawak dekat diurus ke sebuah upis penyangkai kapal besar ti dekat ditumbuh ke Perintah Sarawak. Pemansang penyangkai kapal ti berpelasar ke Siti Langgur Besainya dekat ngangkat ke ekonomi Sarawaknya di ekonomi ti pemaduk nyulut berantau Asia tu. Ia megak madah ke sempekat pemerti ati ti desain kena 22 hari bulan 3 tu tadi ke alai perintah besar nyerah ke penyangkai kapal Bintulu ngagai Sarawak. Ianya pemujur ti patut ditebegah mulai ke hak Sarawak serta dekat ngangkat ke ekonomi menua tu. Saya Rubia binti Wang ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam khususnya di Kota Semarahan. Semoga Hari Raya hari ini, tahun ini akan lebih meriah, lebih ceria dan memantapkan lagi perpaduan antara kita. Ya, saya bagi pihak Lembaga Amanah Kebajikan Masjid di Sarawak mengucapkan selamat Hari Raya maaf zahir batin kepada semua muslimin muslimat. Kita sama-sama berdoa supaya kita dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur. To all my dear Muslim friends and family, on this joyous occasion, I wish you happiness and peace. Selamat Hari Raya Aidilfitri, Maaf Zahir dan Batin. On behalf of MBKS, we would like to wish our Muslim friends Selamat Hari Raya Aidilfitri, Maaf Zahir dan Batin. Bertemu baru. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Sugambas meri Selamat Hari Raya Aidilfitri ngagai semua raban Islam di Sarawak yang minta rakyat nyaga serta ngetan ke pengelantang dan penyerakup antara pangan diri ngambil Sarawak majak mansang. Ia madah ke penyerakup tindak berbelah bagi pengelantang engau pengangkun rakyat nya dekat mantu Premier cakap hagi ngemansang ke Sarawak. Ia bisik benar pengharap Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg oleh Mai Sarawak Mansang Agi belalau ke strategi pemansang sepengudah COVID-19 2030 ti nyerangkum langgur engau program pemansang ti strategik kena jadi ke Menua Sarawak besai penatai permisi lebuh datai ber tahun 2030 nyen ila. Sama merik selamat Hari Raya Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ti ngasak rakyat berterima kasih ke pengelantang engau pengelikun tajak Sarawak Diwan Pupura Berbangsa engau Jalai Pengarap. Nya alai rakyat patut ngetan ke penegak menua lalu ndak terundak-rundak engau budaya ti ndak mana. Ia megak minta rakyat nerus ke pengawal asal ngabang maya Hari Raya, engau ngenak pengeram itu nung rapit ke kawal antara pangan diri kelimpah ari seruran ngenang raban ti ndak bidik lansia. Nyambut Hari Raya tentu endak ricah anti endak dipasang ke lampu kelita ngau lampu lip-lap tinggi setiap rumah ngau pintu gerbang raban bangsa Melayu di Sarawak. Tinjau RTM bak kampung Tambirat Asajaya di Samarahan, gayan ke pengawat ti asal ari tradisi bertuntung berengkari malam 7 likurnya cukup narit hati serta ngericah kagi pengerami Hari Raya. Ba orang ti belalang di menua jauh tentu gaget hati laban penatai sidak disambut ngau lampu warna-warni lebuh pulai ke menua. Memangnya berbezanya, lebih lagi meriah, lebih lagi berami, lagi-lagi macam anak-anak yang si diam dekat situ nak bila nya balik dekat situ nya nangga rumah kawasan rumah kawasan kampungnya dah rami ke tu. Akhirnya hanya berasa lagi nak beraya bah. Bagi idea tu semualah kami orang berganding bahu untuk membantu untuk Meri idea dengan mengeluarkan modal lah untuk membeli barang-barang untuk macam lampu, macam yang peralatan untuk molah desainnya lah. Raban Melayu Sarawak ngarapka tradisi bertuntung tauka masang lampu maya pengerami Hari Raya diteruska taja pengidup diatu nyau majak moden. Dulu pakai minyak tanah, ni tu dah sekarang dah moden bah, pakai karen semua nah. Mudah dikerja juga. Amat-amat menggalakkan tu hasil inisiatif sidak ketua blok masing-masing apa dan akan mengut derma setiap zon masing-masing untuk memeriahkan suasana tu lah. Jadi dan collect duit untuk membeli api untuk kawasan itu lah, kawasan di lorong. Eh, tahun tu kami memastikan si ada berita lagi dari segi macam tu kita nanggap perpaduan perpaduan bukan aja dari segi orang tua malahan biak-biak pun yang kecil dari umur-umur nya nulung-nulung masa nulung-nulung lah. Saya Azlizan bin Hasan ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh warga Malaysia. Kami Muhammad Naufal dari Promenade Hotel Bintulu ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Nama kami Nomini Yusof dari Promenade Hotel Bintulu ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Saya Farah dari Promenade Hotel Bintulu ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Pengawal nyeruri ngau ngangkat ke pemanah palan penerang temuai Miri di Adang Tembuk dalam agi naka kediatu perujiannya udah manggai 96% tembuk. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting madah ke projeknya enti udah tembuk ila dekat mantuk bala temuai ngulih ke mayuh macam penerang ti bekaul. Projek ti dipejalai buat dua itik fasa berengkah hari bulan 11 tahun sitik tu kemari, nya patut tembuk kena bulan 2 tu tadi, tang laun tembuk ketegal bisik sekedak ke buah. Projek ke digagak ngena ungkus 750,000 ringgit tu dekat ngemudah ke bala temuai kelimpah hari ulih ndur ngatur mayuh macam program bak palan tu ila. Datuk Sebastian maksud ke jakut tu lebuh ngabas projeknya di Miri. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Selamat nyambut Hari Raya Aidilfitri. Hari Sungai Ketasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.